angkatin ako. Naka, da vivan reta kitale, vivan bola ta kitale dona matakan dindai, ni varo tali tiko mendana vinda bitana bosu ni klobe bakana kene bakarau, ele be matake serse tambu, kera tino ni bi soti ni bi tiko marawa, sawoti masyang tini daka, kira tiko boli mai bono lebu, na daka buli daka stadi, wakin na mata sawoti, madango to mental tiko bikenda. Kalau benar apa bina biki unindo una nama kitiko mai, do bio si takatukani, si takatiko na kera binda bitaki tino bosu ni klobe. Sa bisa utiko mo buru-buru para friend ya. Sa bisa usar tiko mo buru-buru. Nata mata matambok tunga. Na matambok ko tuna ne bola tambu. Weekenda imberde tiga buti ko wanra para friend ya. Na matambok ko itu na tuni bola tambu. Na matambok ko ninda ke de bi ready tiko ngongo na matanda pakayango. Kaya makanda sudubo unda nang ready na buru-buru ko karuni buru-buru ni sudubo karuni sudubo. Sudubo kan do dari itu buru-buru ko tapi rongo ditingo ngora sudubo kan dua. Ko si bos kilo cisu. Otono cisu ni kusudu bakar mo ikono ngai rongo na buru-buru rongo nandalinga mbayalo. Rongo reina matamu bayalo ikono ngai kila na kabalo. Ikono ngai rida na kai tukuni tikongo. Kesa sana sudu bakar ronda melo tole tunga asambu kan den desran de vital no ai. Pati nindo sudu bakar do sudu bakar ruwa. Na bola tono kino cisu bini kitimo ya. Kesa na sudu sinira na maten tuli kelo. Kyo wala ikono sidi kila na kai bosse kine boltam. Botna ka tono cisu bini kitimo. Kesa ikono kasibuli kon nilawa. Kesa siang mendani kila na kabayango. Girabata bulu kilana kabagalo. Na kabagalo tudo ko na sudubo. Na inaki ni noru bosa chikuningo. Kaya wala mara dito pa mala nakakili nga buno tigitim na limiti na magsawati. Saya to searchingango. Saga ibita tinga nanduindi ni bisong sogolotu. Sora tulu chikuna 666 bernyata mai. A 666 sa o chimakawa sa makamakateki chuma bunida. Makamakateki ramen ng tamata. O chisu tala sa makamakateki ramen ng tamata. Ron sa di makatakan ron di tamata. Yo, ele bisa turun juga 666 yang berniat mai. Ke sahawa le le semua cisu megi kono dapat 666. Sahawa le kele semua go cisu. Ko yana buna. Nakakana ko tuntu ko paula ber rata-rata bakam bauta. Rata-rata baptis na de cisu ko na ramatentu. Ko lewe kimdo na kakana. Na bula bau, na seban, na bikakina ko makakuni lewe kimdo. Doni singa na sigara ko berfriend. Dapat di mana no tingo ngo na singa tambu tingo ni singa ni mate bikin debit. Nakangara tuno tumina tamata da siniri da non di voltamu. Kangara tuno tumina tamata da kama tuno sini sudo ni sini mati. Hada sadaki tuno chekada. Sini mati sini sudo sini vai voltamu. O Paulo e boso chiko ko noko na mata mindo na matentu. Ko tuno ko bera saleo na matentu ni kalo. Sini lewe kimdo dira kala buru-burongo. Na singa na kakana na bulabo na seba de sini lewe kimdo. Nindo sa neker listo Yo kenda da sange bitu ya kitu. Da bimbale ya kitiko da sini la ko na boso ni kalo. Kaya bikeda na matakan dindai, minda baru binda bitakan dori tikina na buki keda kina na turang ai. Nda ready kena, nda ready kena man da terun keda man da na yote tini ngon da sala ko cikina ngon. Da na roteli na bulat tamu tu sesiang. Dua. Ki kono no mutiko kono mulewan do ni so lotu ko lilang seri cikina. E lutu kina na takata kanya tambu. Siapa tam sar na buko wagala ko mi ngusuni tal mi kono ina nomoy kono rata kana bulat tamu tu. Osa sar. Bulat tamu tu sini rata no lewan do so bulat. Mata sudu gorin dona matentu dona tamakin nanti ke baka bangat ke bosan sudu yo tapi talo mandakina tapi talo kina nakasat tu nungo le mana tamata sana no matunga ona rata no tamu do sosolut a sosolut kan tamu do na kadidi matana matentu kina sosolut kadidi matana matentu na dona tui dona kawa si tu sosolut sa do bisita tu mai vale yo dona lesin dona re matari cobra fredi pa mbulo mantara Kenda kero bang bola 3 butal tiko nanta bindo bita kana bosan turang nama takani kuah bang madal tak tiko berada lain nakena tuju na song lotu kero santo bang madal tak tiko bang takila tiko weekend na kaya bosan kina na ibola tam nabi ngona keden dana buli tiko na sienta babel study sienta bindo bita kana bosan turang na siang ni bisau enan biutinga na bitika na ando en dua tiko na buna gona ndui oke romanta go aya ur lewan na song lotu sungguh lo tunda kilaba bina kay duang ana tikini bola tambo wiliki sangke me laku tunda kene pa madal. Yo na ko speli sene tuku ni mata nitu endui sar. Gai budi tu berat. Gai buni tu. Angar kan dinanga. Iya, buni tu. Buni tu. Na ni ronta be mata kani kuah. E vida na ka enda sianga tiku nikila. Matai
na kospele tau kena sara na ngone turang Yesus Kristo ya nona na tuku-tuku ni maten tu. Balta na tutu ni nona maten. Nona maten itu. Ya ngor ko bunti ko kina. Buni taka baka matu sara turang na kena imbale-mbale. Balta ni Brafredi. Iya. Ni kila cura turanga. Ko sari itu benda bilis benda bimataka. Ni na lebna tamata buku. Iya. Karena baka seosoana. Karena baka ngata kamera rawakakin. Bili benda karoto ra. Ko bunti kina. Buni takina. Na lebu ngame na buku satu kono itu ne bola tamana. Baka lebu takina buku. Na lain rem na bosa ni turang mele banga takina buku ni tamata merawa kaki. Pata di sa buli tu na buru-buru na ko na wili bo. Na wili ka na tamu. Iya. Igo lika sa baka nda takana na mubu ko sa turi ko sa kadibi ko na. Sakadibi ko na kalu. Ko ana buna ni kali bagi na tuku-tuku ni maten tu ni kalu ni na reda ni na lakoti ko na tikini bola tam. Na buna go. Na bingon na kede ndau tuku ni na lawa beir na Israel na mas ngai na wili na lawa matan. Ni ra beir di batikina. Bingon na kede. Ini na wili tiko na lawa matanra merah reda kina non rebul. Se me reflect ta ver non reba karoni bul. Na lawa na wili ki baka matela lai. Ko ya na buna dikati baka ne tuku ni maten tu ni kalau. Na wili kina lawa ndondon nu ngame baya. Betul. Balta Brafredi nemu ba madal tingore. Na lawa sulibi no miore pi mosese. Me wili tiko matendo ni lako lako me ichipi te merada kenan. Merada kenan. Na wili tiko na kena lawa mernya. Kaki nango. Amaten tu ni kalau na wili tiko kena lawa menda ya kina maten tu. Dado kina maten tu. Ko ana buna do baka madal tai tiko bango. Da lesu tiko kina kaya bolai. Na biu tiko baka matela lai balatani wili tiko na lawa. Na ngona wili tiko kina lawa baka rorong sartunga na tura. Baleta ni nona bosa me kaku ni dona kaya dala. Kena karua ni baka rongo tu na tura nga tura bata tu kena nona tutu baka tura ni lawa. A judge. Nona na bosa ko hebele wai takatala tamat. Kena katolu. Na bosa bolai tiko na tu bosa na apostolo. Testimony. A bosa ni tiko bat kirto na al turanga rtonga baka madala tio. Kema bali. Tiko na judge, tiko rto na witness. Wili ki baka malu na lawa bi kena. Ni bol ni lawa ngo. Ni bol ni lawa. Ya oni na reda tiku ni ado tiku me kana siang di biso bokon do men ngon nanta bi wasita kina bos ni kalau ya ni kuwa kena bi ngon tal sa tunggu matan na me ya ta ni rere men turang na siang bokon do ni biso na kena karua ena siang talangan di biso na kena dabon na kena kadibak so ngon nanta do tukun roko sa posa ba ku kuwa se ku mbeka na kena tau na kena tau mentang akhir siang ni lewa sa sal batanga me kena bos tukun na maten tu na ngon turang Yesus Kristo ena siang ni dua na itau ni bosa ni kospeli mena baka malu atiko. Moro nombula kina. Dona kende baka rita kero do pamadal ta ke baka anto sa bola ni lutu na bari sa go na siang di bango baka malu wa. Iku sabo nganggur mo kala baka ndo mo lutu na bari sa. Muri, pamalua. Siang ni baya na bika di me baka bulay dona tamate ni sa bola ka ni mati. Ko ana buna ni na beso na ton na tau ba ko biket na balta na me ava sar na bunya londe lama na bosa ni kalu baka madal tikitiko. Kena katolu ni berinda toman non da bintu ni matangani kuwa me baka ni non na tura na gospel of the kingdom o ko lewanga na tamate solikina Kira karo si sendar ko tu weekend da. siang ni dona ko tu wa dona tamata mole ko be mai mo banga tak na musung sugulut siang talangan ni dona bon tu ne bola tama membo solian don don wa ndua mo to kena se to ya botang na musung sugulut mo banga tak na bosen gospel Kira karo Bro Freddy. Kora kabi bindo dua na matentu ni kalau nindo fam ta na solo tu na sinire dalam matentu. sa siang tunga. siang tunga Ito ko sa alata ko tsinga. Sa alata ko na siang ni na tambul tamu dura song sogor to faris. Pa faris ngar tunga ngongo song song. Oto ko matentu. Ko na bitina ko, dapat alata kami dakila indam bulo chiko. Ni sana leo na song song sa sinro ta. Ana buna bunta kina kalau na tutu na matentu ni sireni tutu matentu sireni wase kina dona lo ni song song. Bate bitala citu. Alawa ya, nalaw. Na buna koko kina kalau nindo nga fom tan sosok sa bunting mi buana matentu. Kaya bala katamo reda tutun matentu lakot tan mai kina sosok. Kama no for my people kila ko tunci bul bakata kila. Na buna tunci kina lakot tan mai beira. Na leo santo tangani. Nya sosok lotu. Ki ko lakot tan mai ngai na matamu. Rong nan dalingamu, iko ngai na matentu sa bola kanila ko mingo. Ena tikunga. Ena tikura na kalau tikura na neyeli. Kuandran buka salah ko cumirango ya dalam mata kami nak bikin dalam tarik ko Bro Freddy ni baru tu kami tarik bintu kita bukan kena turang kemni na lebih biti kata laki kemni na lebih biti oni semat kemni tiru besi buru ta sabi kita bagi rambut ko ana ada non turang Yesus Kristo pa bin kata kena non bintu kita tira bosin kalau ndo kokowa kena tuku ni baka wa madal ta Bro Freddy kilo sinilawa kilo sin kontrol tak ani rubi bisa kira sindo kokowa pati kiba misilawa na tamat kilo silawan tamat iya ni satu kuningan itu tu matentu satu seranga kira gua 6 bulan kena mati.
no mula ku yeli ke no murata no bulu tamundu ke makai soya bo sababu ku biko tu no runa berata ko rutu bi patadani ko mendene dari bi patadani mata bo sini kalau do do ngami tu kuni bako kuwa bike da minderata ke nambula ke da tu cuma malua saka kanga bo sikino polo bi timodi ena ngasa na rong nya bina kedelingan rakang rabina kata mertalita merrongoda yana maten tu nikolo siang ena tu kuli tu mata donu ena mosi ya ke enda nambula kina ke bakana da sabananda kuya sa siang nambula saka tu nanding di bikin da brafred ye ko bikin da nam tani kaya ni kuwa right gona non de ulutanga dari dem de kita lebih talo no na tikinango beleta brafred ngo na tamata kede e lotu tu na tamata lotu kede e vai tabiti ko lomi lotu na solika na leida da kai ke na la ko kya na ibola tambo itu kuna pa binaka tu ni ko si rote ke bola tamu do usani kila ta manda de sindu bindu bitaka kina ya on na pa ni songo oke nda na non de boro ni lotu ni ko ndala ko na lotu be ke der bis ka tabu dalai lotu ni ko kenda dalai da buta chena de tisu oh hallelujah praise the lord amen ni tisu kristo na ibakam bula rongo ta babina kamu ba madala ta bike dana sara tu kumai se baka ta ban na muda buta chiko na tebe ni usumu e sino ko ngori ko nambula kina e so sa ke batu sa chiba ko sia ga batu tu sen tebe ni usuda ngora batu tu sen tebe ni usuda ba tau kino musinga bina kini singa dani mataka baleta na maten tu ni kalau kina roti ni bula tamu do singkan ni batu tu sa singkan le lotu e singkan ni dabuta na haleluya sele sele ketini sele sele na kapital tal kibatawa sele ta kaben duna kana lomin lotu sini god da bibu sekta cerun bula tamu do tawa se tani seranga min na kaba ya ko tu ni kina na bula tamu kenda lubi ya perama na taman bang bauta o ko ya sang ni bang bulai siapa kan doni na taka undolo na sipi undolo na me ko milone ndo milone ni ngono si milone mbeka na kalau gitu di siman doni kina ko ya bakan doni ulang na bang bauta o kenda ndara bang bauta wala na kaya bulai katukuni bekenda may buwan ng turo Yesus Kristo kerto na apostolo mendam bula kina o ko nga ito na lesson dara rin matani ko kini ulutang at ko Fred Zakitaki Yesus Kristo na tamata. right zakitaki Yesus Kristo na tamata rani bango so bro Fred ki brother lai kimam sa lotu tu kim sa ko asra na kakirume bi sa kinangori na lotu mo liya da mandoy ko mata na lotu ba madal te kyani kenda sangay kalalay ngamay sanda lotu chiko na taro na lotu ko iko na rat kan bultamu dur na tardo dur motor hospital tal kira so lotu eu satura ran mi ko borre dal mi bultamu ena siya pa ando ni nder rawat na bultamu dur na lotu na lenga le buto debi kende bit kada sami bisuki tiko ke non donne ba bubuli sin donne ba madal kada si rede bultamu ni ndal si rat kan bultamu dur ngona bi sakini maten tu ni kelo ele bu kada sa ke muritunga saliado sara mentali difenta ka menta sali tur sara keda sianga sandina tunga ni tu so lotu sandina tunga ngo rongo da babinaka siang ni din den sosok beta sosok lo tsaka to ya bol tunga ngo maten tu ni kolon bel bulle burura sa bakar utak yo tu be iranga sa boleh tu nadar re boleh bula ke ba bali dona kan tata kapa me boleh kan nadam yo ke takila blan itu ke no sudu kan dor matagali na libula na den matagali ngoro na tamam ko ya na bula menda sudu menda boleh kina matagali ko baru tora turang yo ke lenga go e lebu e lotu ti ko ya takite ki Yesus Kristo tu takite ko ba kadapa ora derare de indone yalo go na italano sini talano go na kayado ga bola ki ba madal taki go na italano rongo lebu ko na kayado be rua na turanga korusa tau be ro ni tetong ni bilawai orto bile orto na le tolu tu go ni yalo nga le orto le tu orto bilawai kede rongo de na kay tau be tu na te ni tetong orto no ge mi ba ko to del kalbar siang de don mendalo mana go kono no mo ko mo mana go rongo da binaka sindo donu molo mana indo donu mokilana daba na buna me bakanta lok duru mucho no nasin macho ko robedi le brombo batambo tu na daba na buna tu biba kira komil ter tu ngo dona lawa ortu na bako tu ortu sarere o chima tebilo sa tau melkin rutu itu tongo yo runa le ru tu kisau saba me bakana no rival balo ko tu kilo montoro Yesus Kristo e sianga nindo na lawa e bodi ko nyadala ya daba ngami bako tu kini ni dala gona tarle bumindar terong ya raida manda na ibagaraw ni bitala no ko tuno ke endang ganga ena buru-buru go endang ganga nga bo indol nga turang ko tikilo mabirtu oto ko sindono na dala oro no tikisaw saban din taki tura redi ke na lewe ni bitala no abiro no tikisaw ke na bika mayago to raida manda na lewe ni bitala no right luki rasul ko tolo
tolu dio kira basanga bulu. Asa bosa bagada tiki ko ya endo biro na tamata takada sa rumbe. Okay. Right. Indo biro ko rumbi tu kan satu minit tu tongi mero sana pamate. O ko ngai bosa badata ka ko bosa badata ki Jesus Kristo. Ye nduna materi ka ulbiosia. Ke bosa badata ki Jesus o ko ke mama ko sakile Jesus. O ko sakile Jesus na tu ke mama ko sa tamata datu ye kile Jesus tu. Rada na kaga tu no kongo. Kakaya, kaya baka ko sa Kristo ko iko, Right. Bakambula iko, Right. kiro talanga. Right. O ko ba ke baka ko sa Kristo ko iko. Ke mama ko sakile Jesus tu nindo ni biba mulai. Araida? Gai tu no ko yo ko tamata datu ko sa to na to ni mate. Ke baka sa Kristo ko iko. O mulai ko kikirau. Nadhaba na point, nadhaba na motive, nadhaba na bakasama. Nadhaba na bakasama nindo biro ko sa to to mate. Ronga tapos turo kongo. Baka mulai ko ke kirau telenga. Ke membale na yalo ko itu ko birau, do birau, ko po semingo, o ko be baka yang ata kichisu membula kino ko ya. Na buru-burungo. Ya na yalo ngani kakir du biosita tiko. Orang na rubitur ko mtene ibarate ki binakala ni roni la ko dala ko tikinongo. E lebu e bunga bikenda e lotu wale tunga ni be baka yang ata kichisu me blesta ki na buru-burungo. Sanga itu ko me bir kira tal ko bunu tau cuma prosperity gospel me ala ta kicinga na bale na taka binaka na ilabo na kakir kedik. Ya nabuna o ko tamata datu yo ko kile chisu. Roda na kahe batu sa ko ya ke baka ko sa Kristo ko iko o ko na binakata. E binakata ko nambula. Arida ni sabe su tu me baka matei. O bunga bikende tebi mate, bunga bikende binakata na blessing, bunga bikende binakata na buli binaka na rutu na ngone. E binakata na kake de binaka. E baka yang ataki chisu ye sa tau tu ne totongi mate. O kende na ngone ni kuwa. O kende sa tau tu bikende ne totongi mate. O kende tau tu bata binak sartu na turang go ko na numutungo ko me pambulay ko chisu na burburango. Sa tau tu ne totongi mate. Roda totongi mate sa tumi kada sa totongi mate bro friend to be atam kebi. Sa isang di balunda na daba. For the wages of sin is death. Sa sinong sa nasyata longgor no vakuria. Sa telo balitaka sire no badala ke lotu ba kowa. So lotu ba lebu. So ngulumbi ya kena marwa na kena kokoa na mati rorua ono ruanga na fitira. Na pointi ko ni kaya bose kini ndobi rongo e bena kato ko me pambulay ko ya. Nang toro Jesus Kristo na taro. Ba so male suna na bose nang toro Jesus Kristo. E senga sara ni sauma. O kede nang ni ko rongo da binaka. Ke ba kao lotu tiko iko. Mona numo iko mo baga ta Jesus Kristo. Me kanyanga na bulo bulo ni sawa ni sauma numbos. Na senga ni sauma do masu e na senga ni sauma do. Gorna buno durmi kina bunida. Batay nakini Jesus na tamata me roti numbula. Right, rongo na kange ya do katila basa bulu. Iya, kono kena matai. Iya. Mena lebu ni kazale zakava. Sa siang ni gena no matalo ko na dale zakava. Right. Sa tako sunga bando ko ni kere nambula. Kere na bula. Buka tu weekend na ngoni ko ay. Right, Na ako lebu ni dale nda zakava tu. kene sibilika. Kenda sini bi wilika. Ya na abuni nanda dalaga, abuni nanda sisa bichinga bike dala kampo na kalum. Na dalaga to kamatanda bate kena kalu. Ko bukte ni mate ni kalu, kene sando mula da ba. O ti anda ke masuta na turang me bakang bulay kenda. Nangone bakang bulay kenda kina ngona da enda bula kina mutor mata ka baka en dua bula sia baka rote ki buana ka. O kenda santana no matiko kenda no tisu sabi bakang bulay. E senga na tikina go tu kono sartu ngai sini bosa ikebe ko no turang senga sarangani bo bosa tu. Kema bali ignota kan dona tamata na noni balbalata. Kerea tu na bula buana turang tisu Kristo sin buka wita to ko na noni balbalata. Sendi ke biko ya. Sendi ke ko ya. O ko se ay bal na kere mula ko se sento mona tinga na bula takati ko besu kiro to kiro to. Kiba bale kondo bimbu to kodi. Kondo ka kase, kondo lamba, kondo ndara. O ko balbalata ke takaba tu. Kiba bale ko se ni liali ko ya me besu to kana na bula. E bina ka to ko me bambule ko chisu me di bakuri tinga ke na bula balbalata. Yo chisu sakilaba bina ka tu re tu ani siang yang mo bambule wale numbul mati ko balbalata tunga. Pakabo ke ona numoi ko mo bisau. Yo na bitalongo dal kele ber sa tau tuno tutun ye. Right. Murada lai. Goen dona bono erni durki na dona lawaki re binak. Go mo ba madaltak. Iya ndire sar. Nangauna sa kere kina nambula, gai sini bosa be ko na turang. Endo na gai baru tagabi ko endo nambula. Ko ser nga ko debi busek chiki no. Tako sumelo mentua e baru tagabi ko nambula. Sabia kalau talanga. Sabia kalau Sabia karabi. O ko gai baka ngata ka na tamata.
Nangau na tako sa may loma may bakaro tak may biku ng bula, na lori, na vale, na kakeda, kay muri apa taman itu kuna bago. Sabo sabi ni alo tambo, sabo bakaro tak kinum matabu bala turang. Siyang sabtu ni bos kinal tam. Natikinan ko siyang sartungan ni boss na turang. Kwanta wili gatingo. Ko nga na Brother Freddy, debitalo ta katingo. Nanono ba kasama, nanono ba nananu. O ko pa na dumatinga, nanono bulay ni buru-burungo. Ko kira-kira mo na turang, may bang bulay ko. May bang bulay raw. Yo, adaba manda, ay nakinina na kira-kira. Bate ninda mo na tiga ni balda. Wata man do keda na lotu tiga ngono ni kuwa. Lebu non dali lotu tiga ngono kuwa minda sa tabi tiga na kani buru-burungo. Enda sabe ba kaya nga taki chisu ya non dali nga tu. Non di balda tu. E rabu kata ba ni rongo di ko chisu ni komenta nga sino batu bibutuni. Sa batu tusa, sa taba numumbula, sa lipap di sinadana mo kilay esenga. E anabuna na bibi di kaya be nakati mikilay ni kuwa na nonda kodo-kodo, na nonda dobindambui, nonda dubi bakai sini, da be bakai ngata kana deci sumi da bunte kenda tukini. Ya kakasi ya takatunga. Bimu tu ko di takatunga. Wala da takatunga kena lebu do di take. Da kai be bakai ngata katina dana, mindarati kena kai buru-burungo. Tiku talanga na kaluni buru-bura. Kyo ngaraba. Eno silibi ko na kani buru-burungo. Right, right tira masanga bulu. Right. Asa boss na kene karua. Kene karua, ko karua ko bakutuya. Ko tau tau betul ronga. Kabuna udi ko ya kakaya. Right. E sianga manda ni oko kene karua, e buno di kene karua telamanda. Rangu avango non rubi bosa ki ro na level, non ru level tamatadala. Kila na tamatadala tunga na level ni vital noa. Rangu da non ru level ngo, rangu da katuno ko kene karua. O sa sianga mbeka ni rere baka na kalu. Ya le matay sara ni katu kunyi. Rangu da, yo kene matay da kera kwa. Kaya ka karisto ko iko, sintu do kemuni, nanon to ka, bebele ni bosa. Pambole ke kikirau. Oko e banga takatuno bosa ni nunumi ko me baka ngata ki jisu. Gerongo dala kene kerua, ngai katuno ko sa sanga baka ni rara baka nakalo. Kembang kene ro kilar ro nakalo. Ko ngar tutu mata tuya. Right. Rongo dala kituno ko. Ni ko sa lewahi mo mate baka kina. Right. Kembang na totong sa tau tubi rau, nanan ro dala sa biru tiba te kena mate ko sa ro totong mate kene kalbari. Na taro terung chiko. Ai totong ita ba? Alore na lawa. Na totong te ke chisu sinda na lawa. E sinda na dala lori bora. Lori kita menuli kita kena non dal turo pela tu sindo na dal ore de bikongo sindo na dal ore de bikongo itu ngomor na farisi na bete na ciu me ba kotinga do sabe ba kotele num do ba mur sanga num do tu sindo ni tu mi tu sa sanga non rotui sa non rotui ngosisa dal da ba ko kilo cisu sanga ni dona dal ke bambale rongo sa lewe me rumate do nu ba binaka rona mate dinanga yo cisu e la waitu ni sindo na dal na taro. O ko mater bu kuidi, ronga sara toso. Mater bu kuidi, natar mi toro weekenda. Oda. Iya santon do nu weekenda ru. Ronga dal ko posto de birongo. Ni sa sau mi weekenda ru meba kana non do Meba rival. kana non do rival ndor sana ba ko kin mi sato ki dur tutang ndor sana mat meba kana dur rival. Ronga ka gitu no kwa. Iya na tamatongo. Na tamatongo cisu ko tun kin rumaliwa. Sa senga na da sa kitak. Yo ko kila binak sabtunga. Reda? Right. Menda batu sa mando kenda kila. Keba kala nganda kila kenda ngon tro cisu Kristo. E sianga ni dona dala kitaka. Kwa seranga na nonda sianga ni kila na nonda kila cisu serang sindona dala. Sara tumberi ko seranga kino cisu mule kila ko e morat serang bulo tamundu. Kaya bakal ngo kila cisu ni sianga bona dala. Na lenga lebu do dibi kendo keda mi maro ta tua. Tama da mi maro ta kina ista. Sente maro ta kina kona mati. Na ibabu muli ni song lo toroma. O ko ya kadi pakai buru-buru ni mata cisu sintu tak dal. Ana mo na sign ni kobel tai. Na sign of death. Na kabel tay tu ni bulu-bulu, tu ni bitolong sala, ay tu na balnotu. Ana say nga ni mate, siya nga tal ni Rosin tolu. Say nga ni dev. Yo, o kwa na turanga ko, kwa mamataka ko, na tamato ko sa siya na da sa kitaka. Akabe chisu ko korong sa pa madala bikin karua, ndor sa sarus kedar, kedar udala. Sa dor mindaru tau kedar tu tingoma. Dar tole bikin chikin bula, ke bambe kan bitan no. Ya na tamatongo ko tukelomgo e sindo na dala kita ko sindo na dala ribwa kera mabale o ko sa ba tu sa ni turang at tukeloma ya na kalobati ko e sindo na dala ribwa okay ronga dala kan kay tukuno ko ya bechisu Asaka be cisu ko koya. ronga sa kay bukyo ko bechisu Kemu ni naturang. yo Na numi au ni kemu ni sa lako mai ena ngomu ni matan itu. doan na bosan bimbi ya taban da butukuni tukuni sino ko na nondalot dala ko tukilo to kenda dana numa tu balu turang mina numi kenda na maten tu ke bakain dana numi kenda na maten tu rongoda ba minak ngo rongoda mu ba madal taka na bebo saki ke ko bena kata na maten tu
e sang nindo e middleman ike e sindo e medita ta medita len buru-burungo e sang talindo me baka ndewa ona na bibo sa kini matentu o iko ngabat ke tisu ngana bantu nebi kau tamata i balbal da sarba daba so tamata talin rendre se sa tau sertibi ko nito toy mate no bela kata na mula ke ko masu no turang ro bibo sa kini turanga bala to kwenga e na bakan donia na numurata na multamu des tamu nindo na tamata se dalando e sang don mindo na tamata tamu sa kani buru-burungo me alata kami ko multamu dumurata e senga o liu ngani materitu ena tukuna beko nom mulo tamundu ya nabuna kira uta kabatigo ngo ke beleona na matentu mo papitaiso ena ya dai koya nona na matentu sa sulimena kene lawa ena dana o koyo langa ya kena no mamikiru tukuro batu sai ko nga sa no matentu o de tukuna mo batutu sumurata na mulo tamundu sa bandu be bol tamu ya na bibo katala kena baba ndio dala kora tunu chikoso batutu sanga sa sudu sa kan mi nora siber sudu ya nabuna ronga dana bital nongo, ronga dana katukono kono turango daftar tuno kwa. Kemu ni na turangan, iyo, na numi au ni kemu ni salah ko maya na nomu ni maten itu. Right, ronga dana kanga itu kono bo samule suwachi sunru bital no rau. Bata maten tu kono bital no kene lilu maten tu ronga dana. Asaka wa ku tisu, au saka wa ka intina beiko, en singa nga endai endaru na tiko bata mai partes. E bunga dindo kali ba kene papiteso, ile bundo kutata keme na tikinango. So do bango. Como da turango tu keme te sing papiteso. E dodonu nga me ko papiteso bata na iyo kena senga na dur kena senga ro se bitalo tungo ki lilu maten tu berna kota kila malang. Ya nabuna nga unang bike da sa siang nindo na rani bitalo ke tisu. Sara baka nga takinga nada na mi van dindina maten ni kalo ni dur kena maten tu ni kalo. Ke mabal ke ro se bitalo ro siang na papiteso ke. Bata kana sa tu tisu dendengan dur tikina. Sala ko me ngusui lilu maten tu so ko ya. Meba kan salah kata kena lilu ni matentu, salah gay baka nga takit kunada na nangunanggo na pawa, iti kunada na. Kwengo ele ber konfusyo kina, ele ber muribur tu kina ibaga mabuli, sarang itbanga karasyakan ni binakata, kwa sa takit chisu kina na tamata. Nirsibi paptis na dana. Rada katulad chisu, au saka mga dinriko, ela singa nga endai, endoro tiko mati kina may partes. Ele usa gitu na. Oh, napapil binakata matamulda sa tuwi partes, siya nga. Na kaya latakan kaya tisu na sila na tuta kikina. Kaya mabal na tomorrow kaya mabal si kaya baka kurabambo tani si dinday duro chupat kina partesi. Na singa kaya babalagi King James itunchi kina na singa sa nayado may. Na singa sa nayado may o ko sana no turo partesi. Sa lawasar nga lulu ni matentu ko naratan ng bolotamu. Kaya baka wala nga may chiko chisu ibichi nangonogo. Tadi dikede na buwa. Turanga. Nanu miau, kebang ko chisu, oi ko sana rata ng bula, sando na katali. E meba kan salah ko tadi chisu satu serangan go na nga. Kebang kata bulta mun de tutu bata binak sana katukuni bua, kira katunci ko bi ko na dai chisu. E dai chisu nga, ono turu kiri bulta mun. Siang ni ruah, siang ni tolu. Meba kan bitala nongo. Pambo sa patat weekend ai. Dongan kere-kere so. Kere-kere nga nilewen na matan itu. Kwa si kere mindor na motoka. O kwa sin kira ng bulay ni buru-burungo. Kwa kira ng buru-burungo. Muso muli suwa chisu. Bupambuli ko chisu. Na kandon duwe kawai takay binakatay sa sanga kino chisu mi kakundi rusa. Mendarot kita ng bulu tamundo. Iya na kakil sa takap tu na tamata ng ko sa didibat tunga didibiyari sa narusa tunga mata naluto. Menda vita lo taka naluto ng ko sindo naluto na bulu tamundo. Go na la waki ngasi takap to bunida. Membonata tu na matanda bokoda tu na matanda mi kudurida. Na la waki ngasi takap tigongo. Kwa sa kabibiti kino weekenda, menda vita lo taka ng bulu tamundo kiringa pa. Bulu tamundo. Rawat ng bulu tamundo. Wandoni right. Da vita lo taka manda Tamani manda weekenda. If in this life Right. only, Go brother Freddy, sage mi bosa chikina pola ng bibi ni nan rabia bakanga takanada chisu. Nabunga na tamataloto. Rona kang kituni kino kongo birada. if in this life only we have hope in Christ, we are of all men most Kaya miserable. baka enda saba nunu meanga weekenda na Kristo ng bulangango. Ya na matintamata. Mata. Matintamata kwa kire ko ng bulango. Enda sangay dapat kiba ba dapat metaubo na tamak matintamata. Baka loloma sar na ng bula. Weekenda na tamata barong tu may sarsat sumatani kuwa. Kaya da muri itu na matintamata. Singa muri karon tamata. Na matintamata kire tu ng bula kina kami na kana buru-burungo. Raka katura pola. Kenda na tamata baka loloma baka lebuta ki be ira kenda na tamata. Ninda be baka nga takichisu makanim bulangango.
o tisu o ko ngai sanga ni bosa bandua si somole suna non rabna kata nan bulangango o ko ya bosa ko ya ve ko na kene kerua na numi ko bultamu tu ya na bulo ko tur kilo bulta bosa kare teman dada ba matin turi kilo kene no do no sari de kene bo kene katu ko na baro tikiko akemu na memu no mu bale ka kene ni ko sa sari teman dan matin tu kaba kita kaba kene haru teman dalam modo do tiko sa biuran matin tu sa tiki mi bala ol timo keda right teman tu kini bikenda right do kalongata ni sa dati ke mundo na tama na bosango da butan ngontro Yesu Kristo na buku ni dana na buku na ndo na kai na dati kino Yesu o keda na lotu tu kunda praise the Lord hallelujah ameni e sábado na dati kindo buno singa dati o na dati wala nga ki ko sa baptizo na dana kaya na tuni ngo ko baptizo na dana tamata ke data me utona mi loma bato seta ni sibina ka teminde baptizo na dara tanambula right ronga ka tuni Yesu ngo na bosango ronga blessed are you when men shall hate you, yo, and when they shall separate you yo, from their company. Right. Kendo na tamat sa baptizo na de Yesu, na tawa si ko tayo na koro, na tawa si ko tayo na banua, na tawa si ko tayo na lotu, na tawa si ko tayo na tamat na todo kunik sabaw to genadana. Iya sabo so chitu akiro Yesu ngure. Dapat na ko ya. Iko na blessed taki. Ro ka to na ko ya. Dapat tale bro Freddy. And shall reproach you, Yo, and cast out your name as evil for the Son of Man's sake. natuguni ni babul ba teboro. Ndaw sa kalungatan ni sa dati kimundo ko na tamata ni sa baktamboy kimundo kapag siya soal kimundo kapag ronrodata kana da mundo ena bukuna na lubi ni tamata. Ena bune pawa itu na dani ni sa baptisin na dani ko na badadani. Ona dati, ona bosataki, ona biliraki. Ena buku nindo na yadango. Ya rabaturi kina. Iko na bless that. Relax tu minta nga kaya mabal na kede ratukuna na tamata ni dandi kaya bikol nga kaya sa kawo siya rin bulmulway pakademu sara bata Jesus sa tukuna sa tunga ko doko nila ngataka kaya siya ni maroy ko burura isindo na lang kaya siya nga ni maroy ko Jesus kaya doon na lang kalebo kaya natachi ko burura ko nila ngataka kung nga nitachi ko Jesus kaya sa maroy na Jesus kaya natachi ko burura ameda nga kaya burura Jesus ameda nga kaya Jesus burura kaya mabal ko sa ni Jesus natachi ko burura. Right. Right na katulong mo tamo. Toso. Rejoice you in that day. Right. Sa tugon nila sa tunga miya. Ronga na katulong ba karon tama to ko kiran mo tamo ndo? Ngo. Rejoice you in that day. Daw reke na singo ko ya. Ko angor ko tugon chikin ndendai. Ko ndendai ya na singa ya. Ko tugon chuba na karon tama ta na ndendingan daw tugon kir pretesi. Rejoice in that day na singa ya mo sa maru ta karoto ningo. Niko na num. Right. Toso. And leap for joy, Iyo. for behold, your reward is great in heaven. Malang ini singa ko sa tao bui ko tamatabutin daw. Arena sa tao tuba singa go. Daro ti ko batikina. Kaya mama sama ro ta rotu ngai mbate ngona aturan ko bakor ko ya. Sa bara de ngutun sa rasul ko nga nabaka de ngwe. Yo. For in the like manner did their fathers unto the prophets. Kita ka baka kira ko non ragase vera profita. Lo stelo chisu no tunu chiko. Ora ko rata matalin rendre ko no buno ni Moses ra baka matira profita ni mitunu bir tutun. Yang na kaya tuno tucini ngono no popti sila de chisu. Na ta chiko na lotu, na ta chiko na banua, na ta chiko na tamat kita nga. Ra ta bina kana songo nung sundra. Na songo nung sundra pati ko ba mbota ndio na kalo ta ta kedo burubura. Sa ta kita chisu kedo burubura. Ana buru ko tunchi ko chisu. To soy. But woe unto you that are rich, Yo. for you have received your consolation. Yan na matayin tamata. Kung matayin tamata, ko ay nakatachigo ko daba. Membulatan, meron sa tabo ko nakabina ka na buruburunggo. Ako sa pananumuto ka na buruburunggo. Nataw nga ba nito, taw nga ba loma. Roma toso. Woe unto you that are full, for you shall hunger. Yo. Woe unto you that laugh now, for you shall moan and Yan weep. daw na ta, o kiyong daw sa butin daw, daw sa angkay rawatan na mundo baka diyang. Kung kanila po ni buruburunggo. Daw na ta, o kiyong daw sa mamaw, daw sa biyakana, daw na ta, o kiyong daw sa andren dinday, daw na raro katani. Nangaw ko na baptis ka na de chisu, nandrabi ko na tamat. Watatani ko na tamat. Era ka na tiko, era na mamaw tiko, era badyang tiko, era numutiko ni binaka, rongwada ba binaka. Na yado mena singa mena biso kina na matendanya. Na yado mena ngona mena rede kina na duindu ni bika ora non na kaloki non na burubura. Na yado mena ngona nan dala reki nan rendretiko. Tako sunga dala ko ngoke de bichisu. Papte sunga de bichisu. Sanda durra sabur lisu mena turang ai. Koya da bio se chikino go o de da kita kichisu o de kire chisu merata na bulu tamu.
Jangan ya lo le dua. Nona mati tok del kelbar Toso. Right. Turanga kasyang ni takapa na kausaka. Right. Lebro da butal tu na den turanga. Panga ko da butal mata mata. Turanga. Ke ko karisto jina. Pambulai ko mati kirau. Nga ora da ka tungo. Wala ka tunga den turanga me pambulai ra. Right. Rete sara ka tuni voltamu. And why call you me Right. Lord? Right. Ngona taro. Odina Lord. Odia bosa chingo. Rata ka tuno ko. Why call you me Lord? Ke makasya ni kila ni odina Lord. Sa tukun tuni tikini ko Lord ngo chisu. Ana bro ko tuni kino why call you me? Ya mara da mundu boto kayo kino me Lord. Rada. Ke makasa dinate ki chisu sa dak ki chisu sa sinibe baptism na de chisu. Rada sergo. And do not the things which I say. Rada ngo. Whosoever come to, welcome to God, brother. Whosoever cometh to me Yeah. and heareth my sayings Yeah. and doeth them, I will show you to whom he is like. Ya kabakai pe nindo sa poko to kaya me turanga. Turanga kasi ang nila ka na kausa kaya. Ngo na kayo bosikin lestalem demuri. Right. Ngo na ka kede tukur chuma chisu lestalem muri. Right. Ngo na ka kede bosi chuma kino chisu ngo menda da kaba kede. Right, la kuilu. Right. Rongo terango. Turanga. Kasi ang nila ka na kau kaya. O koya andu sa la ko mi biau karongo da nungo bosa kada kaba. Ese ni rongo da wala nga. Me rongo da ke ya na buna ni bike da mata kani ko le bo rongo da toro bosi ni kelu. Tabu na kakase, tabu na me mutukodi, tabu na mateni, tabu na daun dara, tabu na boso sada, tabu na lasu, tabu na bindambui. Ngore bosa takana turanga be iko moda kabo iko. Okay. Yung rongo dan sabuno tikmai satu kunin ngo geser ni dakaba. Au bata kila bikin no tama tero sa toto bataka. Ken dua sa boso chisunge ko sini dakaba. Se boso chisunge dakaba ngona batuto bata. Rongo tsara ngona batuto bata tuno kwa. He is like a man which built an house Iyo. and dig deep and laid the foundation on a rock. Right. Iyo. And when the flood arose, the stream beat vehemently upon that house and could not shake it, for it was founded upon a rock. Nanda bulan niya pala tinaburo-buro ko na baka tau sarangamay na nomu dakaba na kahit kuno chisu kinakashi dakaba. Right. Na isema sa tabuka lebu dudu tinungan ko na baka paganda di kinabuno tek na posini kilo ber ni talatala. E lebu ni talatala ibuno takatugi wakia batatu. Sa virso may kumosya siya na wanga kuta. Sa tanggara ko kolyadi. Sa lako may na dombui. Asa bosa ko chisu. Sagi wakia batatu na posini kilo mateni tikur na barongo. Right. Na kaya tukuno chisu ngo. Na kaya dabuto chisu. Okay, da menda dakaba. Na matani tarobe tarribi ke dal sarsar chimingo e bosa bide yo chisu me bakani tamata ya nabuno ko e bosa bertu na apostolo to ti sepelle tin karua o ko e tu ko bertu ndonga dakaba na kango ndonga tukuna mera dakaba na burubura ko sa siang ni rongo dikimdu sa sin rongo diaw ana ka tu chisu right o ko nge bato to bata taka na tamata sa rongo no bosa kadakaba o ko nge kele bato to bato go ni ndo sa tarano na bale na yabu ni bale na tarasa kile bakati tombu. No keli sombu chico, no keli sombu. Rongo bantango, toro bantango. Kyo keli sombu chico doro soso. Sali leka nanduru. Iko na kile chico na soso. Sali leka nanduru babi nanduru sali leka. Enande no mubale sesianga. Ele sianga. Na toro bema lamba Winston tangarira batana ya bundi bale tartu na soso sena nuku mulmulumu. Ya kemo ko na kile sombu chico na yabu. Adira miliono ngana fiti sahabatu tuira. Gori sira na ibagan data kini no mobile kena balati min na tangilam de versi sianga ni sa tarat kun dal ni batu kaya buta kat no mobile dal ni batu kebal kile somu na nangele ada on fitira sa batu kali tu simende takabinaka no munduru gori bata ndur kele gori ya buta kina batu na lo men na tangi na siaga bagan dunia ba balang bata tikun na bura na batu saba kaki na nakaitu no chisu ni ndona tamata sa rongoda no bosa kada kaba kwa sa ya buta ki kwa kina batu ndei kaya sa rongo dala mo sini chisu ngai sino da kaba saba ka ngo tarabali tundel ni soso ona sek tu ngana bale ununa da gerrata bulak do mate kete ya na bato to bata ko tukuni kyo ko ya kaba kaki na ko rau na tamata ruba ko tugo na sana
Dobi rawa na numu tura kali burburongo ya tarabalin del soso. Dobi rawa kira na tamu tu tarabalin del batu. Ya na batu tu batang ko embal cibi sungo. Na tarubi kenda ni sini mate ko medal ka jungo. Oke nda tarana nanda balin del batu sia kunna no mono taraiko. Moto yo kibe misalotu. Alotu batara tarabalin del batu na ka dui. Na tarabalin del batu na bosi tu kuno cisu modakaba. Na bosa ta boso te tu kuno cisu modakaba toso. Roterango. Toso But he that heareth Iyo. and doeth Pasar not rangodol tu na bosi ni kalonga siya ni dakaba. Iyo. is like a man that Iyo. without a foundation built an house upon the earth, Iyo. against which the stream did beat vehemently, Yeah. and immediately it fell. Kaya tarabal tu yung dala ni Nuku siya dala ni Soso. Me Soso malumulumutu. Niliola mo pala nadangi. Bu. Sa tabar na bala. Kaya mali bala ririm na kabata. Sa bakaki na nombula. Nombula kaya utaki nakabay Jesu Kristo. Sa baka taba na kaukuha ni bitama kinaburburunggo. Sa baka taba na ndarundrabuwa. Na yapapal kiburbura. Na baka ndete ki ko Jesu di sa tarana tigunubal. Kaya baka sa siba ni tibi Jesu. Sa nambala nga yel sa. Right. Ngoro na patutubata. Right. Toso So soon removed from our gospel. Right. Sanda ka hindi ako bertu na apostolo. Roda ka tu na Jesu. Au sana la kodake bita mangu. Au sana sa no ba sa satu la mamundo. Ndau kau tera kaya tuku nungu matentu. Kaya nga sarong di kaya mundau sarong dia. Kaya na bosin bita tu na kaya tu na Jesu betu na Jesu. Sala ko Jesu. Sagi la ko bertu na Jesu. Right. Kaya na tuku tu na Jesu. Na tuku ngo. Rongo tera kartong kita buter tu na buku di bibi tuku ngo. Go spell. Doli pa madal takor to, may pa madal takor to, na itutun matentu. Yan mo na, kaya na siya na gospel, siya na gospel. Lakoy pa madal taki, nakasakilaw kimdo, right? Siya nga ni go sit, siya go build a church. Gori, siya nga tali. To so tiko nga pagamadaltak. Kaya maka kiru la komingo, kiru may pa madal taki matentu, kiru na sing may tukun na tali, do sila may kinilabo. Do tara na ba niloto, na tukun ni matentu sa lako tingo, tamata do bakaro tarum do bulan, do yanra, do bakaro tarum do bulan, sabro li sumo Jesu. Do bakaraw, goreng ay tutuk sa ala ko chikin go. Romada. Romada ka gitu ni ko pola. Bola tiko pola ber kay klatia dan kau to chiko ko tutuk ni matin tu ko talair to mi kino Jesu. Kau to ko chiko pola, romada go ka gitu no pola ni sala ko ko intero no sala sumai. Ngira biso mo to tolo ni sara li lo tutali. Sara tu munda na matin tu. Sara tu ni ber tutun matin tu. Sadak ke ber dak ke ber morto matin tu ber tiko di no no matin bali. Gay bola le suira gi bango no ngagani mo soko romada. I marvel that you are so soon removed from him that called you into the grace of Christ unto another gospel. O Paula, nanalay bola ko to kalatia, ko sali papitis te kirto mi kalatia na de Jesu. Saba kan de kirto na ba today. Sangay bola to ko to ko, o sa ngor sara. Kinto sa bu kita ni ba to tolo ba kaongo. May na ko si peli kito ko tali kindo tele ko si peli ndo tele ko tali. Right, ako si peli da berto kota, ako si peli da bindo tentale. Roda kage ba madata ko kwango. Which is not another, Iyo. but there be some that trouble you and would pervert the gospel of Christ. Na ituku kaya sa tukun chiku nangona ni kuwa, sa sinchuka kina baptizo na de Jesu. Kaya hindi tukun na baptizo na de Jesu. Dadal may babuli di na tamata. At tama na mo na baptizo kina de Jesu mo kilao yung gona kandina. O polo libunaw tiku birto, pamadal taka birto, gitu no ko. Di tali sa kote tali, hindi tuku ko siwa kaka kitu babuli di kina. Veke mundo. Right. Rongo sa kaka gitu na polo ko. But though we, Right. Doon na mo studi kaya pola, ya kaya ka koy kito. We, orto, siya nga doon italtal lang ni kuwa. Pata sindi italtal lang ni kuwa, mas tabi Jesu siya babuli di ko na tambo. Orto nga ngo, baturto bolay ti orto ngo. But though we, ronda, or an angel from heaven, doon na mo sa bibir, nabuti ko pola. O an angel from heaven preach any other gospel unto you. Kaya naman balik. Kaya baka sa sino kito, kung gospel kito libunutaka, kendo tale, ela kumay, sendo sarmanda na ilo sila kumilomalang. O kada kenda, nindo na ilo sila ila kumilomalangi, kau tanga may dituk-tuk malangi. Na banuanggo sa dala kina na gospel. Roda katukin ko pola. Kendo na ilo sumilomalangi, para friend, Kela ko sumumay, ela siya ni ko tatarami na gospel. Bata na gospel sa tunggo bikito. Sirin do tala ko ang los milomalang may barta ka bindo na tamata na gospel milomalangi. A gospel nga milomalang sa tunggo bikito. Kaya bakando na siya ni rongo na kakito tuko na bikim do. Do na siya ni rota ng bulata mundo. Na bose ya sirin da butendo ng los milomalangi.
Sata butang orto asoli birtu no kuspeli. Orto tiki burungo. Orto Paula. Ya kendo nenglos milo malangi la tal mingo la ko milo malangi. Kendo nenglos rongo da babinaka. Kendo nenglos la ko milo malangi. Me la ko me beko. Ena bangango beko. Do la ko me Paula. Se do la ko me Pita. Sana tiko kina tuku ni rawati ng bulataw mundo milo malangi. Ang ilos milo malangi na mitu nga. Ikin doon ang English milo malang mitun talbango. Ela suna kartut kuno Paula. Gora sa sing English milo malang. Ya na muna. Baka takino Paula na pasongo. Kindo mo dan English milo malang. May prista katalindo ng gospel. Gora sa lasu. Kaya bali orto ng English milo malang. Orto ni singko to talamendo itukutukun matintun ko. Orto sa tukunan. Dola ko may Paula. Dola ko may Pita. Dorong mo dirto. O kwa nga ya na bitukuni. O kaya din naman ko sangay. Lamo taltun. Dorong lo sa re-review. Dorong lo sa re-review. Kendo na ngilo se re-revindo na tukunan dorong di Paula, dorong di Pita. O kwa lang ngor kapit ni ko Paula. Kendo to sa si berong di Paula, berong di Pita, to sa ki berong di English milo malangi. E na la ko me na English yalo bela na tur bikim do dorong di taltala. Dorong di taltala. Dorong di taltala. A English na metu kuno dorong di Paula, ko bolai o Pita bolai. Si ro di taltala. Kaya ngili ro di taltala sa English bagi lasu sa ko chiko ngiyeli. Andra mai biti. Andra mai. Sanda bibu sa ki pado dongo. Sari lo merikian da bakal lebo cisu. Sali sumi cisu. Saru le sumi cisu me ko tiran tamata. Pada boy kan sar sabting mai na mata ni kuwa. O be barro bodo ning lo si se barro bodo taltala. E siang ni tukuni bua me barro bi Pita kay Paula e dagi la ko tal bua. Ken dua ne taltala nang ni kuwa. Talai me bona kalo na kauti ko le sumi Pita kay Paula. Ya ngaru tu biron tu matentu. Siang ni ruwa, siang ni tolu. Ya na bune nda kauti ngame na taka kira bakatakila, taka kira bakatakila. Nolo tu tungan apostol. Me baka na kabos kilo to tisun salwa ke brother. To soy. As we said before, so say I now again, if any man preach any other gospel unto you than that we have received, let him be accursed. Kendo tale ko ni bulu taka bikimundo na kospeli. Siya ni bakata kana kakito bulu taka. Alright, na kospeli da ba bulu taka apostolo. Na kospeli tu bulu taka apostolo. Mo papita iso na da Yesu Kristo me bokor kino no mi bolbolda. Kendo talaga itukunan ni bokata la mo ko papita na da Yesu sa sila ko bona kalu. Ngora ka tunjo Paula. O ko na kastaki. Ela dun rubi. O kenda ibiti na ngona ni konta sa dun rubi tu sa dun rubi kenda ba ko na kalu. Mo to kenda sa sibile papita na da Yesu. Kenda sa giro da sa na babuli tal ko ka to minaloti burburgo. Me bisa utaka na papita iso. Mana papita na tamana benal papita da Yesu kan papita na benal tabu. Kaya ngo da confuse kina lemu sa baptisun teman bel tabu kina loman so solo tu sarlak chingi yeli na baptisun ada Yesu ko tun chini bel tabu ko angar tu kun chira apostol ngai buni tu sa kina ngono go be partik sa biko ke wanda linga mo moronga da sarabo sinel tabu sa tun go biko takaba mombula kina batene sirin dal lebi lewi tal da sabi lewi sa chinu go rabos ni kalu sana tongo bike dito tongi kila na bibutu di balolo mun dari bitun mieli ko na tamata butu nyaw ko ngi bitun mieli ngili kiremi talo mi bawa sa sianga sala iri pra mutunga bayaw rena matana rongon dalingan kata na mana kama nga na yang unda tongo sambera amber kede kido na ngona go matani kuwa kalo mo to chingo seta kamandani dabi talo mo tongo sabi talo go na tamata mi daratan bulo tamu siang ni kili ko tala sing kili ko so lotu siang ni kili ke man lotu makawa so lotu bo we kilangai ke o papite na de jisu siang o dur kina matentu so tu mo mwase gurgur bati o ko wala kaya ka tuntingo o mo san mata tabi ke dai to soy right kena kita ke jisu right go itu kuniti ko minamake bol ni mari ka si tinggal marso tinggal kilo so bulu na nona lebilo we ngontro Yesu Kristo nona lebilo Yesu indo atiki nona lebilo kurang ka di ba katingur ngo ni sa sini kile to adala dap sama ngo pelato sindo na talo rito mo turangan ko adala ya adala ndo bitiko kina klar ngorambe ngor lulunutu korto yung tatun dito so me baka na nei mamilawa ya na po sa tutunor to kiba law non rachiu abuna wetini mo Moses korabata mo na sebat or tunga sebat ki pertuma ko Yesu to ko derta farisi or tunga tuma ko Yesu ko te ko sebat ki pa so lo to kami to barang tuan tali kwa o iko ma ko Yesu ko beltai o iko dinai te Yesu chikongo o iko ma ko Yesu na sine be bamboti kwa or tunga chi urtuma ko Yesu ko beltai rota kartu itu nor tongo ni mamilawa me baka na kasat ko na ni mamilawa wako chikoya kemamba lo tuna chiu tu sa dinai te Yesu kenda ke matin tu te dinai te Yesu telanga o dei mengene Yesu ora apa te sunadan
Kola ngaya, rawa, rosar. Kala itu crucify him. Bako chikoya. Atama mal ko chikoya. Bako chikoya ngaya ni. Ko atama na nadala. O ko sa tunju ko no ko lubini kelo. Ya ko ya tu di ko njiri chiko no ko kelo sa mili tamat. Crucify him. Sa tim na nadala. Arida? Ya na kenen bibi ni non da redo ke da na sala kina buluta mundo. Menda basa garana itu tiningono. Toso right. Rongo da serango, mateni choni ngo sanga mitun chikina. O se ruo ki tiru sukarua. Na tarong tigi kengo, ronga. Taro tigi kero tuna apostolo, ronga. Who is a liar? O dei nandaulasu, o dei nandaulasu. Right yo? But he that denieth that Jesus is the Christ. Ni kadi baki chikuna tamata me baptismo de Jesus Cristo. Tamata ragi besi. Era bitura lasu ngori. Baptismo de Jesus Cristo. O ikona sar tikuma ikona rongo da tigo samu se dori tala. O rongo rubi badalai. Baptismo de Jesus. O ikona rongo da. O dei lasu. Orang apa kata lati ko lasu taka chiko tamata me baptismo de Jesus. Orang dinata de Jesus. Dinata ka badaba. Rongo da kat ko Jesus ngo. Na tamata buku e rongo da kada kaba. Niksa rongo da na tamata me baptismo de Jesus ko la ko sarin bulai. Ngori ko tamata buku. Na tamata lasu, na tamata sando lasu, gai badalati ko na baptismo de Jesus. Right. O dei na tamata lasu ya. Who is a liar? Rongo da kira teman ngori berfredi. Who is a liar? But he that denieth that Jesus is the O Christ. Jesus na Kristo yo. He is Antichrist Iyo. that denieth the Father and the Son. Right. Ke sa dinata ke Jesus, sa dinata ke na Father ke na Son na title. Father man na bakate bukina malkai na Son man madi mari kilo kichoni. E nga sa dinata ke na ibola tamu tudoko. Sa dinata ke ngo. Ngo nga ke o dinata ke na Father ke na Son. The dispensation of time. E tolu na tambanga una ke de bisa chikino ngo. Listale muri. Roda katu na tamu ngo. Who is a liar? But he that denies that Jesus is the Christ, he is Antichrist. Of course, against the Jesus. That deny the Father and the Son. Right? The Father and the Son ko tunci ngo. Mena baka tiga bu kena malakai. Ko sol kino lubu no mere pinalaw be Moses elaw baka ngo. E Father tama tinga kira seperti milita mata. Nangono sa milita mata kina sa ge madi mari kilo kichoni Son of God. Kyo sa dinata kana Father bata kena Son sa kene balik sa dinata kana bolta mutudo. Sa sanganyanga na bos ni kelo. Arida? Ana bimbi ni dinata ke chisu mati bolongo tu ni kwanga. Nataro. O venala. Taro tu ke o dena dolasu. O cetani ngana dolasu. Kwa ke fom tara da ba so lo tutungo. Mendele bisu kitukina. Kona ka bimbi ngana le bisu kituna lotu. O kada sanga tu ni chikubango. O isenga ni tu so lo tungo ki to liu mengori. So lo tu lele mebe ngori. So lo tu bou ka bo mebe. Rongoda. Amaten tu ni kalau sember ni buli nam do solo satu na maten tu ni kalau sember sar ni do sudi buru satu na maten tu gosa ngono wala nga ni be baka duru mi bira be duru ber duru maten tu ni kalau ko ya kiru ka di baka tikir kino ko na kini tutuku o ko na tutu batiki ko matai kira nam buli buru so kena keru kira nam bulu tamundu e bugo na tamata lo tu kira tunga kare buru e lewe bidal ngara kira nam bulu tamundu sa handina na katuru ntura Jesus Kristo lewe bida wala nga kyo kira ng bulta mundo, ano sila ko bulta mundo. Kyo kira ng kani burburungo, ano siya ando ka sulbiko. Pat satu ko na tulungan ni burburungo, kalau burburungo right. Whosoever denieth the Son, Yo, the same hath not the Father. right. Kaya sa tulong baptismo na de Jesus Kristo, ang kasi baptismo na de Jesus Kristo, kaya sa kita ka na kalu. Arita? Yo. But he that acknowledges the Son hath the Father Go, also. sa acknowledge takingo, di na san, ang ontro Jesus Kristo mo baptismo kinadana. Sa acknowledge takingo, kaya sa baptismo kinadana, sa boto kayo, kwa menum kalu, kwa metamam. Tuntungan ko rin boltam. Mataboko, dindi barra, siya nga nandaling rong. Kalendende, tosoy. Right, go, ko tulo tabangon, ko tuntingo. Tulo tabangon ko, mula kata kikiro, kita tu sa ating sarang ngonil tabu. Ngonil tabu, sintukun sa bos ngonil tabu, bidala tira kaya daka. Daka kira baka takila ngoro nga bos kinal tabu. Raida dakaba. Bos tunga kira ngoro tuna apostolo. Ata daka nel tabu gori. Right. Raida kage tuna chisungo, bro chini weekenda. And every spirit that confesseth not that Jesus Christ is come in the flesh is not of God. Ya sa senga ni batu saya chisu ni mileta mata. Kendo kadi baka ni chisu mileta mata mo baptizo na dana. Ke sandu tamate bunu taka chiku baptizo na mo bunu taka chisu ngi baptizo na dana. O ko siya ni ngoro Antichrist. Ke be kila na Antichrist. Tamate ke dinang ko pa bunu taka chisu ngusul. Tu na baptizo siya nga. Kun baptizo na de chisu elasu baptizo na chisu. Ya sa Antichrist nga ngoro sa against kino chisu.
Kwa ngangor ta kaptuna lo tu ngona ni kwa. Alo tu kede sanga ninde baptisuna de Jisu. Batan sok solo tu. Ke baptisuna de Jisu ngoro lewe na materi tu. Iku sudu kini dona lo mani bali dona tamam don tinamu. O tamam na bola iko kini bola kambula. Ya na taka kede no sudu. Ke kasa senga. So antichrist Ramadan. And this is that spirit of Antichrist. Kendo senga tukuna baptisuna de Jisu antichrist. Kero sa tunjuk do baptisuna de Jisu. Ke sa sini be baptisuna de Jisu. Isa gen se ko. O sa antichrist. Whereof you have heard that it should come. Yo. And even now. Even now, menangan usar tu sabi tal kon donon dolan bak seru dolan bak norto posir apostolo. Already is it in the world. Keman balik sa makau sabi rutulon dolan bak sa tulen antichrist di pura-pura. Yo alo tu ni kuah. Sembarmai. Setunce seperma yang ona setan ne bunti ko to kiloma. Me kuri kilai. O antichrist satu ke buru-buru sama makataki bakadaba. La tarole makataki bakadaba. Na numatiko koro tundal kalbari. Utunya ko tamata bina kata bulu buru-buru ko bina kata bulu tamundu. Right tango. They profess that they know God, Lo tu kada ngono ko tuncin kilana kolo. but in works they deny Him. Tu mer baptisinatan nan taki dinay tak nadar sin baptisinatan. Ya nga katun tu bol tamu. Ya tu ci oh nakalungo. Yendo baptisinatan. Oh sini tu babuli. Sini tu solo tu. Ya dinay tak searching ko ngori. Sa ko seranga ya. Yo Being abominable and disobedient, and unto every good work reprobate. Ada kanga ko ya tunggo. Wambo sama taching weekend to so right? For there are certain men crept into unawares, Kwa tur mi baga sa sintorong ko sa mi bisik kenda tunggo. Yo. who were before of old ordained to this condemnation, Yo. ungodly men, Yo. turning the grace of our God into lavishness, Kwa tur mi baptisina de Jesu Kristo ra kali bisa utaka. Yo. and denying the only Lord God and our Lord Jesus Christ. Mentor pun ilmu gak bisa tekin. Sama kami saya tu betul tu baptisina de Jesu. Saya gak bisa utaka ngobrol pura. Setan. Toso na baptiso. Go, me ciri weekend. Right. Ele mo ngo confuse ke. Madiru sukal tin kadiwa. Zaka rutul sukawal. Right. Kalau madiru sukal tin kadiwa kita red kino kede tol tabanguna. Betul tol tabanguna. Right, go. Go rura tabanguna. Tol tabanguna kalau lawo bi Moses. Alright, o Jesu kuna kaluya lo sa mi leta mata. Ko ba ko toy kin me son of God, se God come in the flesh. Matthew, Marika, Luke, John. Kaya ba ko tamata? No mo ngor, ko no ba madata. Kaya ba kay tamata o ko ay mulo tin deli buru-bura. Ya kaya ba kay tamata me ba kay namba kimber namba tul subul samate. E ti ko ngar tu na law or to vital no ti ko batkay ko nanguna. Balta ni tamata. O di sochi. Pita, Matthew, Johnny, Chemesa, Bartholomew, Jutasa Iskarioti. Kaya arto vital lo ti ko. Nataro. E dobi kenda ke ngono ko mabitalo ti ko. Ke ndua tu kuna ni bosa bo Jesu ngono ko salas. Poto Jesu mo lo mata. Siang ndua. O kenda tonga me wilika wala tingana kenda to italo noa mai le boli madi marigu luki choni. Kaya bal ko wilika kenda to italo iku sirnya plata kan dona ka virtuno bola chugur me biko. Sa sabuni ba no Jesu kenda ko natabana. Iko si rawan itu kuno may tambana ngo iku ni tambana ngor to bibo sa kichuga. Ni to biri di chugur to italo chiko. Ya na bibo da laile ko da ka tuno ngo. Alright. May na madi rusu ko litini kadiwa o Jesu ni tamata ngo e bosa chiko birto pitango. Birto madiu. E bosa chibirto. Rongo tabi na kamo ba madal time berti begitu. May na madi mar kilo kichoni ko na redo chiko ni tambu. E lebu na taka kamana, lebu na kabi ba kurumbu itaki. E lebu na kaya kaba chiko Jesu. Ngai ba chiko Jesu. Do raida. Do ko ni tukura kire ndo na ka. Do ko ni dabuta ndo kuntu bertamata. Merda ba ni usala ko daki. E lebu na karto raida may na madi mar kilo kichoni tolok pat Jesu na taka kamana ka kire tukuni bunchi berto. Ang apostolo kitu ruta Jesu do ko ni dabuta. Do ko ni tukura merda usala ko daki. May na madi mar kilo kichoni indo berto ni tuku ruta Jesu ngo. Go you therefore and teach all nations. Ngo e bosa chiko berto pita sini bosa bindo bikenda ngo. Right. Rota kaki tuna kongo, baptizing them in the name. Na name is sakal chingori. Na name is singulatiko. Na yala itamamu, orto kilatiko. Na yala itamamu do orto kilatiko. O kende tuna ngonongo, kende to siyanganikila, na da orto kilatiko, orto pita. Okay? Seber sobra kinalo tambungo, ngo se chiko chisu batamata. Karon ngono kono pas kamo ko batamata. Seber sobra kinalo tambu. Do baptiste kira na yala itamamu do. O kwa tu bango ko orto pita. Do baptiste ra yala itamamu do, kembar orto pita sati ko na taman to.
Na ya ni taman rto to kilati korto. Ke bakar tu bina kata membulor tu narong dikim do baptis tikir na ni tamamundo. Siya ni tamanda, sin tamanda kenda. Ataman rto. Betul tu namaro na ni taman rto. Baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Tolu na tambang ono ngora Father, Son, and Holy Spirit. Tolu na stelemuri, tolu stelemuri. No stelemuri na the dispensation of time. Go. O kwa tu ni ke baptist ki nada, rongo to babinaka. Ke ba kai kaluya lo sindo nada na. Rongo to babinaka mo pamataka. Na lawan ni buru-burungo nindonga sa sudu na bura-bura sa sudu o chiki batang bari bonda nada. Ya na buro kwa may sudu kina tamata chisi buru-bura merindo nada na bula kina. Ya ke ba kai kaluya lo sindo bula raw. Oto ko lebu na dala ko itu na volta maka ongora na nitutu kede. Ai tutu joba jare joba nisi joba sit kanu. Ongora siang ni dala ongora na nitutu kede patin sini sudo ko mata. Ningan sa sudo kira kento kisingkila talo de cisu. O cisu ngor na kalau masang minada na pagtebu. O cisu ngor na taran buli na buru-buru kila malangi. Ni sembere ni may tamata ko sa kaluya lo ni sembere na ambuli na buru-bura. Nangon kay may tamata kina sa donadana. O kwena ya ngono ngor gitu kuno ko ya. Dola ko ni balo tu kira kapapti sikira na ada tamam do. Bakti kira malkai. Kena lu bena madu mergluk joni. Kena ya tambu. Daga kina bakata kila. A bola tambu kena ngor rendo ngana ada tu kuni kina. Sisu Kristo. O ko ngangori. Right. La ko liu. Go. Ya nabu no ko na madu mergluk joni go. Madu rusukal cikete sa gitu no ko ya. Pita. Madu. Orto barong ketu. Dola ko kalau tira baptisir na dan tamang dorto sakila tikurto na dan taman dorto. Salah ko ko malang. Sage sobra kinal tambu. A sobra kinal tambu sage tiku ngor na daka. Dorto sage midaka daka dorto. Ngor tu daka kira sage tiku buka di bako pita na dan taman dorto menta pamulekina. Roda kagit kino pitongo. Repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ. So Jesus Kristo na dan taman dorto ko tu kuibir tu be baptized kina. To sadaka ba? Nangona ni kuwa sange dinekta kita na ato koram de baptis kina sange lesu tal kina daba madri sukol cikadiwa. Mula dama nambula ta mundu sabi ambiti ko tal mi ko kalau batiki ko ngora tak ni setan sabi mito tutu bakalo. Father, Son, Holy Spirit ngora tungan ni Cisu. Ngora nona tutu siangan miadana. A called batiki na name ngora kadudi. Na Father called, Son called, Holy Spirit called. A name induanga Cisu na Kristo. Ko solo me rukun mateni singo me raukina nambula. Baru tiri bikenda. Go, ngoni altamu, taka kina pakatakila. Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men. But the blasphemy against the Holy Ghost shall not be forgiven unto men. Right, lestale, reda ko ata siguro reda kabulita Matthew, tinikaro tolong right, lestale muri. Oh, Son of God. O cisu e bosta cikir tamata tuno ko ak kendo e bosta bata lubini kelo ena boko dinu bulga but kendo ne ciko ko ak e bosta bata ka mengusuna nga atuno ko bata ba ko tamata durtumi ko aba ko tendel kelberya turang na numiau right o ko nge bulan bata ni dapa ayo kena sianga na ba taw mete benusuna iyo ni sala ko ta ko ya ke onge bosta bata ta kipita o pite sini bosta cingro ko ikir to siliu to stele muri ker to se muri. Right, ready pita, laka karotor sukal, ngoro pita sini bosa cuikeri. Na yalo tamu sa ti kalau mai pita, ngai tura pita baptis na de Cisu Kristo ko sa senal tamu. Kaya ngai tu kunai ko, ni sendo do mo baptis na de Cisu sa simbo ko mi bolbolda. Pati sa bata tanal tamu. Ya na balbal ka tu Cisu. Si mo sa bata tamu ibinal tamu, bolbol tamu, tamu sini tu, tamu itu ko bandera tamata. Ni ko sa bata takipita, ni ko sa bata tanal tamu sa sen ni ngai boko de no mi bolbolda. Ela katunu Cisu toso. Go, toso. All manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men. Right. Ya bi Cisu. Mata yo. But the blasphemy against the Holy Ghost Nakakira makatakila ko vipita yo shall not be forgiven unto men. Yo. And whosoever speaketh a word against the Son of Man, Yo. it shall be forgiven him. Naon sa tamataki no ko ni bosota yo. But whosoever speaketh against the Holy Ghost, it shall not be forgiven him. Sana sinbo ko no sa tugon baptis sa Cisu nge boso bata takana katuna pita. Sana senga nimbo ko no mi bobolda na burburungo kena bulo tamundu sana no mungoel. Nataro weekend na sar tumay. Nataro kena sar tumay. Wala po kenda. Ata may balbal mi taro dyan sin ni matingo. Indoli na kena balbale roda katuna pola. Pero sa baptis sa Cisu kulo kim do na singa
na kakana na sebat sena bulobo ngor ne yalo la kanji na ngontro Jesus Kristo o kende singdora kai lawi kende sindur mi dembeta indona lawan buro baltana daba mi da kakuni dubo kini ndona kanda sa do ngontro Jesus Kristo na taro mi da torin kende kino ko kenda na matari ko kenda sar tu mai kenda na rotel yang bulo tamundu yalo lebu ngaru ro tungor dal kalbare do bela kata tu bulo buro de kire bona kulu merata na bulo tamundu kaya sa sibla kata bulo tamundu ko loto sana dinate ki cisunga kaya bena kata morata bulo tamundu rongoda lakon bulo na de Jesus Kristo en sintalewal rokobi dokai wa bina bina tena kalau kena no bosa no bikena mtande dai bina balem turang no ni bosa sa talain sintalewale ba rorote kena dam ni masa dam cisune mi soro ni mami turanga ni mami wakam bolen dinan don Aku sayang kita kremuni Emunga nanga una ndo bukitani